Hello loite ho, tuni hin gal film nomtah khat, 2022 kum a kirelease, IMDb rating 10 lah a 7.8 mu, All Quiet on the Western Front kiti hi ana seiu hite. A film kipat a chun German sepai Heinrich kitipa chu alamkai pauvin galsat dinga ahin koudoh chu akimun, amapa hi akichat lheh vang a chun galsatna chun ana kon tai. Amapa hin abol thei sunsun in gal chu ana sat tan ahileh, chomkhat jouvin kalbi chu akal kigon ahileh, akoma German sepai ho khat ahin kaplih u chu amu tai. Heinrich akoma pa ahin kap khah uva chun, aman jong ipi nati em tin ave kigon ahileh, alamkai pau chun, hiche hi PUBG ahipoi, revive bol angaipoi atin, galsatna chun ahin soldoh kit tan ahi. Hitia gal asat laitah hin aphat achang louvin ameithal chang chu ahung kichai kit in, hichun aman jong upai dang aneilou phat in, belchal neo akipoh a chun apansa kit tai. Gal a chun Heinrich kitipa jong chu ahinkho ana bei tan, ahivangin German sepai ding akilah be ji ahi jeh a chun hiche German sepai athisa ho von chu akholtup ji uvin, asop ji uvin, ahung pangthah ho chu ana pe ji uve. Paul Bremer, Fritz Muller, Ludwig Bem, chule Albert Klopp, amaho li hi kum 17 ahiuvin. Hichun amaho li le midang dang ho koma chun a headmaster pauvin khonung le agam le nam uva dinga ahung poimo ding dan u chu aseiyin ahi. Amapa hin aseibe na a chun agam le anam u angailut uva ahileh aban election teng vote na ho kingam ding ahi e atin. Hitia hansanna dinga thupeh kinei ho amaho loi chun ajo uva konin agam le anam uva panlah ding ti hi ana ngahlel lheh jing tauve. Chujou chun sepai ahung pangthah ho form ahoppeh nauva chun Paul kitipa form ahin peh uva chun ama min kijih louvin Heinrich kitipa min chu ana kijih tai. Paul kitipa chu officer pa koma ahung nung hungin ahileh officer pa chun, hiche von neipa hin avon hi ama dinga len ahilouleh neo val hinte atin, thildang imacha chu officer pa chun seilouvin Paul chu von chu anung peh kit in ahi. Hitia officer pa in Paul koma asei chu Paul in imadang ana hephapon, atah atah a chu ahileh sepai hung pangthah hon akivon ho von jouse chu sepai ana panglui a gal a ana thi ho von chu ahi. Chujou chun Paul le loi ho chu 78 Reserve Division kiti a che dinga chun thupeh ana nei uve. Hitichun amaho jong ahung phei nauva meithal theng setset chu ana kichoisah uvin ahi. Amaho loi hi mun gimnei tah le kichat um tah khat muna chu gache dingu ahin, achaina a amahon angaichat pen u chu ahileh rifle lui vutvai lah a um ho chu ahi. Chomkhat jouvin atounau gari chu Staff Sergeant kiti khat hin ana khamin hitin aseitai. Sepai mi 40 athi dingin aumtai, hijeh chun nagari uva hin po u hite atin. Hitia thu ahung kisei phat chun alamkai pau chun gari sunga tou ho jouse chu ana kumlhahsah tan ahi. Hiche jou chun gari sunga tou sepai ho jouse chu kenga ahung uvin, alamkai pauvin aseina mun jona chun ahung tauve. Hitia amaho ahung kijot laitah uva chun avel uva bomb ahung pohkeh tan, hichun alamkai pauvin gas mask kito dingin ana sei e. Gas mask akito uva chun Ludwig kitipa chun ana kito theilou jeh in Paul chun ana kithopi e. Aumdan chu hitia avel uva bomb pohkeh chu amaho hi afel afel lou vetna dinga ana bol u dan chu ahin. Hitia gas mask akito uva chun Paul in Ludwig akithopi jeh a chun ama chu agaipen in ana pang tan, hichun alamkai pauvin, gal ahung um tengleh nang hi nathi masat pen ding ahi atin Paul koma chun aseitai. Hitichun amaho jong achena ding mun u chu ahung lhung tauvin, hiche lai mun ahung lhun uva chun amaho sanga sepai ana pang masa ho chun ana lem uve. Amaho hilai mun ahung lhun uva chun kigotna ima anei man pouvin, hiche laiya ana um Katchenski kiti sepai ana pang masapa chun Paul koma tua sanga hi jan le kho se cheh ding ahi ati. Hiche ni jana aumnauva duty apohnauva chun Albert kitipa in avel lah uva mi aume ti chu ahin hen. Chomkhat jouvin meichang in Paul luchang chu ahin khan, ahivangin helmet in ana huidoh in ahi. Achuti jouva chun amaho jong aumnauva chun min bomb ahin kapden pan tauvin, hitichun amaho jong bunker kisemna langa chun kisel dingin ahung tauvin, bomb pohkeh ho jeh a chun Ludwig kitipa chu akichan Paul koma inlang kakile nom tai tin aseiyin ahi. Bomb avel vel a ahin kap phat uva chun akiselnau bunker ho chu abanban in ahung jal tan, hichun alamkai pauvin hilai muna kona chu potdoh dingin ana seiyin, ahivangin hilai muna um ho abon uva apotdoh kah uva chun bunker chu ana chim tan ahi. Bunker achimna a chun Paul ana kisukha pon, hitichun ama jong ahin huhdoh tauvin, ama jong ana tija lheh jenge. Chujouvin sepai khat in Paul koma hiche lai muna ahinkho ana bei ho dog tag kiti amin kijih nau akihet theina dingu hi tobang ho chu chom dingin ahin seiyin ahi. Hitia Paul in dog tag kiti ho achom laitah chun Ludwig mitbeh chu amun, chomkhat jouvin Ludwig kitipa thilong chu amun, ama jong alungnom mo lheh jeng tan ahi. Lha 18 jouvin Paul le aloipa Kate kitipa chu aumnau avel lah a farm a neh ding aguh hun chu akimui. Chuin Paul loipa Kate chun kanga khat ahin godoh in, avangphat hun dan chu aneipa in meithal a ahin kap hun a chun ana kap kha hun poi. Hitichun ahin thilguh u chu aloi ho Franz, Edward chule Jayden kitipa toh chun akihon uvin ane tauve. Amaho lunggel a hin gal jong hi kichai vah ding ahitan, gal akichai jou teng ipi bol ding ham ti thu ho jong chu akihou uve. Ajing nikho a chun amaho loi hi sepai 60 ahung jao thah akihol mo e ati jeh a chun amaho loi hol a chun ache tauve. Chomkhat jouvin mi 60 akihol mo ho loi chu insunga athilong u ana kijam chu akimun, aumdan chu amaho loi hiche lai in a alut uva gas mask akimalah doh jeh uva chu ana thi dan u ahi. Major Brixdorf kitipa hin General Friedrichs kitipa koma France te in eiho in hano lheh jeng tauve, chule asepai ho jouseu eiho umna langa ahin sol uve ati. Hichun General pa in Major pa koma chun, German Minister of Finance in Matthias kitipa chu France ho toh kimuto dingin akisol e tin ahin donbut e. General pa in aseibe na chun, tuchanin keiya konin sei ding ima aumpoi. Ahithei le nangho chu kipatdoh kit uvin lang, gal chu ahitheina chanin, amaho in nanno uleh nanghon jong no uvin tin aseitan ahi. Alangkhat langa France lamkai ho le German lamkai ho akihoulim nauva chun, hiche gal aumlouna dinga aseilhahna ding uva chun, France te in pungkal 72 sunga keihon lekha kapeh u hi sign nabol ahile, gal chu umtaponte tin ahin sei tauve. Alangkhat langa chun Paul le aloi ho chu gal asat nauva lamkai ding u ahi jeh uva chun amaho jong chu gal sat dinga chun ahung tauvin, hiche laiya gal asat nauva chun meithal a kikapto hilouva khut le khut a hitia chu kidaltho ding ahin, hitichun amahon jong gal ahin bolna ahin umkol ahin toupha jou uva chun hilai muna neh ding um ho chu ane tauve. Chomkhat jouvin France a counter attack team ho chu tenga ahung uvin, German te manchah rifle ho toh chun tethei ahitapoi. France te in teng ahin kitol uva chun ana mano lheh jeng uvin, ahivangin phat ana sotpoi. Chuin German sepai hon teng akang ho chu ahin suse pan tauvin, amaho jong akilethoh nau amachal laitah uva chun France sepai hon gas ahin kipoh uvin German sepai ho chu meiyin ahal tauve. Hiche pettah chun German sepai ho jong kilethoh ding ati uva ahile France sepai ho chu ahat jeh uva chun ana kilethoh jou tapouvin. Chuin Paul loipa Albert jong chun France sepai ho koma surrender akibolin neihing hoi uvin ati vanga chun athu ana ngaipeh pouvin ana that peipei tauve. Paul hi phat masa jep ma bomb pohkehna a kona chu ana hingdoh ahin, tuhin amasanga min aloipa atha amu a kona chun, alamkaipa uvin panna theithei a pang uvin lang kilethoh uvin tia asei vanga chun, Paul chu alung ana leng tan ahi. Vanlenga kona jong bomb hung kilhah ahi jeh a chun, Paul jong chu ahung jamin ahile mun khat a akisep lhu tan. Hichun akoma France sepai akisukha khat amun aman jong anailut in chema chun ana sunin ahile France pa chu ana mo thipoi. Paul in akoma kijampa athi masanga hahsatna atoh ho chu agelin ahile alungsein huh ding atin ahile ana vaigei tai. Jan khat Matthias in kengkoh akisuhtheng laitah chun thusoh khat ahungin, hiche thusoh a chun France a kona tulaitah a amaho kikah a gal um hi November 11 jingkah pung 11 le seilhah dingin lekha ahin thot tauvin. Hiche thusoh hi German sepai hon ajah uva konin ana kipah lheh jeng uvin, alangkhat langa General pa vang hiche thusoh ajah chun ana kipah poi. Hichun General pa in Major pa koma chun sepai ahung jao thah ho chu kei koma hin solin atin, aplan gon ho vang chu ana seidoh poi. Alangkhat langa chun Paul in jong aloi ho chu ahin hol tan ahile Jayden kitipa chu gal abolnauva min akeng ana kapkha ahi jeh chun min ajan chu agamudoh in, Paul in Jayden kisuhkhahna amu a chun ama jong ana lungnommo lheh jengin ahivangin Jayden ding agel jeh chun nang hi mi hangsan tah nahi e tin ana pahcha in ahi. Chujou chun Paul le Kate chu akisuto lhon tan, amani kisuhtona lhon a chun Jayden kisuhkhah dan jong asei lhonin, hijeh chun Jayden jong bu nehsah ding atin neh ding ho chu ahin choi lhon e. Paul teni loicha in neh ding aneh laitah lhon a chun Jayden kitipa in atahsa chunga natna doudou sangin thi aphajo e ati jeh a chun, bu nehna dinga thi hi apeh lhon a chun ama angong chu ana kisut in athi tan ahi. Ajing nikho in Paul teni loicha jong in kile tengle ipi ibol lhon ding ham ti thu ho akihou lhonin, hilai mun adalhah masang lhon a chun achaina a dingin farm a chun atwigu in ahung lhonin ahi. Atwigu a ahung lhon a chun hiche farm neipa chapa chun Paul chu kot ana kildan tai. Chuin Paul jong chu anahna in ahung jamdoh in alangkhat langa chapangpa chun apa agakou jeh a chun apa in meithal ahin kichoi in, Paul teni loicha chu ahin kap min ahile akap kha kit tapoi. Amani ajamdoh jou lhon a chun farm neipa chapa chun Paul teni chu lungna tah in ave in, alangkhat langa Kate hin hiche chapangpa chun ahin jui e ti hi ana hepoi. Chuin farm neipa chapa chun shotgun ahin kichoi in Kate chu ana kap tan, alangkhat langa meithal gin chu Paul in ajah chun alungdong lheh jengin Kate koma chun ahungin ahile Kate chu chapangpa in a-oi laitah a ana kap khah chu ahin mudoh tai. Chujou chun Paul in aloipa chu huhdoh tei ding atin lampi a chun gari angah in ahile German sepai ho gari len ni in ahung uvin, gal akichai tai ati uvin, amani chu ana don tapouve. Hitichun Paul in aloipa chu ahin potho in anahna in hospital chu agalhut tai. Paul in aloipa hospital anahna ahin lhut vang a chun aloipa hinkho chu ana beitan, aumdan chu a-oi sunglang ana tohkhah phatna chu ama hi ana kihuhdoh joulou ahitai. Hiche jou chun Kate asakhao a dog tag kiti chu Paul in aladoh in lungnom mo tah in avetan ahi. Ajing nikho a chun sepai ahung jao thah sese chu General pa kom langa chun ahung phei tauvin, sepai ho lunggel a chun a General pauvin gal akichai phatna hi vailhahna ahilouleh tilkhouna ipi ham khat asei nom hinte tia hung u ahin, ahivangin General pa lunggel chu achom beh ahin hiti hin ahin seitai. Eihon gal kichaisahna dinga ikinopto nau chu pung 11 ahin, tuhin 15 minutes akivah ne, hiche sunga hi France ho toh ikisahto kit dingu ahi tin aseitai. Hiche pettah chun sepai kimkhat chu aji achau a inkote toh akimu nom phat uva chun gal a chun ana che nom pon, ahivangin adada a chun asol tauve. Hitichun gal asatna diu mun chu ahung lhung kit tauvin, pasalpa Paul jong lungthim natah le lungthim kehtah in France sepai ho chu tampi tah ahin that in, chujou chun France sepai pa in meithal akilah a kigotna chun Paul in ana vo in, amani jong khut le khut a kidal ding ati lhon tan. Ahivangin gal akichai got second ijat ham khat akivahna chun Paul chu anung langa konin France sepai ho khat in ahin sun in ahinkho ana beitai. Hitichun tunia thusim iseiu chu hichan hin akichai tai. Thusim isei nauva seikhel, seival, seilhinglel aum ding katahsan in, hiche ho chu aum tah ahijongle kingaidam to cheh u hite. Hiti ho tobang ingainom uva ahile like, subscribe, share, comment ana bol cheh u hitin, aban video teng thusim ngaitah pumin ana kimuto kit tau hite.